Guys, abeg, make una watch this video. Also, share this video. Wetin this girl talk, e make sense a lot. If e dey work, something happen, you know say you are innocent, you no do am, abeg. No talk say you are sorry o. You are sorry for abroad, e mean say na you do the something. I'm sorry mean say na you do the something if you dey abroad. This one happen to this lady for work. This one happen for UK. Abeg, watch this video, help me share. This one can also help a lot of people. All right, thanks guys for watching. This one is a lesson to everyone that used to say, "I'm sorry, I'm sorry," anyhow. Because for Nigeria, we like that word, "I'm sorry." So it happens where I'm working before, the company I'm working with. That company, make I speak Pidgin because of the people. That company, I do night shift. My last night shift with them. So that day, I don tire. I no sleep. But I go sit down for lounge. Dey press my phone because I no wan sleep. All the clients wey dey there don sleep o. All the service users dey sleep, nothing to do. We don do cleaning. I come sit down for lounge, dey press my phone. One of them, the Oyinbos, see me pass, laugh. "Hello, how you doing?" I say, "I'm fine." Person wey sleep dey fine? 'Cause I no understand. Person wey sleep dey talk? The following day, the manager call me around 1 o'clock in the afternoon. "Joy, can you please come to the office now?" I say, "No problem." I rush go there, thinking maybe they wan give me extra shift. As I reach there, now my manager dey para, dey talk, dey speak, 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 speak. "You know, why are you sleeping during your night shift?" Blah, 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 blah. I come dey say, "I'm sorry, hold on." That my "I'm sorry" na like, calm down. Hold on, why you dey para? Calm down. Okay, I'm sorry. When I come hear, "Why do you have to go to the lounge?" I come dey talk, "I'm sorry. I'm sorry." I dey sorry because I go lounge. I no dey sorry because I sleep. But because I just dey shout, "I'm sorry, I'm sorry." Now this woman say, "I go see email later." Say make I no worry, make I dey go. I sha beg, I go. I beg, like, "I'm very sorry. I'm so sorry. It won't happen again. I'm so sorry." Where I suppose dey explain myself, my dear sister, I dey say, "I'm sorry. I'm sorry." Na so I reach house around 7 o'clock. Na so my email enter, sack letter. Na so they serve me breakfast. I come dey look say, "Ah, which kind wahala be this? For wetin I no do?" So I no sleep now. Later I come see, after 3 days, I come see one of the senior nurse wey dey there. That one, she dey always listen to person. I come follow that one talk say, "Ah, na so so thing happen o." Say na because I no wan sleep, na im make me go sit down for lounge so that I go fit dey press my phone, blah, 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 explain. That one come talk say the manager tell am say, "I accept say I sleep." Say because I was begging, I was saying, "I'm sorry." Who? Na so? So because I say I'm sorry now, that one mean say I don do am. She say yes, that you don't have to be sorry if you don't do it. I say, "But I dey sorry because she dey shout and I try to calm her down." She say, "No, that's not the way to calm someone down. If you're sorry, that means you do the thing, you accept say you do am." I say, "I don die." For my country where I come from, if person fall down, na we go talk, "I'm sorry." If this one happen, we go talk, "I'm sorry." Say, "I'm sorry" na our normal language. If person sneeze, we go tell am say, "Ah, sorry o." Say na like normal talk. He say, "No, you can't say that when you know you are not at fault. You no do anything." Na so I say, "God." Na so I lose my job o. All in the name of "I'm sorry."